It's been a while since we campetto in the ghetto mamma mia che intro che ti ho fatto Appunto via cancelliamo via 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 non promette niente di buono già che è 30 anni che non ci chiamano questi qua fanno gli alley-oop da metà campo Quante frasi hai detto negli ultimi 30 secondi perché non ti ho seguito Hai visto? Multitasking Sentito Questo con la maglia gialla del campo solare come te lo vedi? C'è state ragazze da te? No che cazzo è? È tipo il campo della parrocchia Che ci provi anche a fare a prever quadrato Sì Io ci metto tanto a girarmi quanto a saltare Strano che questa non è entrata Eh beh una volta che buona difesa sul tiro vuol dire qualcosa se non baffanculo Senti ma parlando sempre di abbigliamento Adesso la taglio e la rifacciamo tra 5 secondi così eliminiamo questo canestro Senti parlando sempre di abbigliamento Laggiù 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 Sì Laggiù La città laggiù Tonio Cartone Tonio Cartone Stavo per dire Eh qui Sono fratellino Lo sai cosa arriva in questi momenti? Sì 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 Penso a Tonio Cartone Penso a Tonio Cartone Sciuppa fiabe per te Non puoi Se me la passi però Non lo so Stai un po' ancora ammarcato Non puoi dire certe cose però Madonna che passaggio Che giocatore sublime Ma com'è che 30 secondi fa perdevamo 8-0 Sì Siamo 7-8 Sì Tonio Cartone in the heart Raddoppiato Mamma mia Eh c'avevo i piedi sulla linea perché come sempre ho il 48 Sì Sì Nonostante il mio metro è 70 Alle Boom Sì Come si dice? Come si dice? Eh Come si dice? Marza Terrone No Sì che sono in confusione No Eh Va bene Va bene Di cattiveria E abbiamo perso perché prendiamo 8 punti di media quando prendiamo palla quindi No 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 Ma dai Madonna Oh No Sì Sì Non mi corre indietro Oh sei fuori Stavo per passare Che strizza Wow No Oddio Sì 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 Respiriamo un po' Respiriamo un po' Respiriamo un po' Sì Sì Giù dalla nave Tutti giù dalla nave Sì Oh Sì Sì Yoman Yoman Se non vinciamo questa Yoman Sì Lo sai cosa sta arrivando Lo sai cosa arriva in quest'occasione No ti prego Eh lo sai Ti prego No no lo sai Ti prego Yoman Ti prego Please Lo sai Non mi riesco a trattenere Lo sai Ti prego Yoman Ti prego Yoman No Sì Oh hai preso il ribalzo Sì L'ha deviata L'ha deviata Fai Sì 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 Non avevi detto che ti volevi lanciare Un video pieno di citazioni oggi Io? Io non faccio video Io torno a fare cinema Me ne torno a fare cinema Ma hai rotti i coglioni negli ultimi 30 minuti con sto roba Però l'hai piazzata bene Fuori Ma come fuori Ma cos'è golf Ma quello cos'è un tumore C'è tipo La bandana No Questo è il karma Vedi Ma dai Ma che cazzo Ma non lo sai Questo ha saltato La sessione di chemioterapia Per venire al campetto No Ho pensato di sto pallo Si muove bene comunque Per essere un malato terminale Ma quello girato di spalle Perché sta guardando Il tizio Lì davanti Che fa finta di palleggiare da tre Cioè il pallone Ce l'ha palesemente quell'altro Beh guarda Considerando come hanno fatto questa modalità Credo che questo sia l'ultimo problema Ma secondo me La 2K e l'EA Si trovano insieme Quando devo farlo in modalità Sì Allora domani da voi Domani da voi Va bene Va bene Siete un lì con le palladine Ah io so Non dobbè Tu si mette Tipo un affare 1v1 Sì ma facciamo i server Che vanno male Bravo È più quello che lavori all'EA Questi stanno in streak da 4 Eh io te lo dico Non ho paura Non ho paura Arriviamo a noi Con la maglia da O Ok Eh Eh Jordan Cosa c'è un trampolino lì sotto che non l'ho visto Eh che cazzo Sì No perché non ti rimane Lo sapevo Lo sapevo Ho fatto subito il passo perché sapevo che l'avresti detto Sì No Ok dici sì Dai L'hai visto Eh t'ho visto sì No No dai Non era Liga Bue Adesso tu mi spieghi dove hai trovato Un collegamento con Liga Bue No No Se mette questo Ma basta Non prendo un rimbalzo Ma ti metti Basta Mi sta massacrando Fai qualcosa Devi mettere mezzo canestro Ho rubato palla Ok Ah te sei quello Ah lei Ma dove cazzo la tirascia Madonna che omino che hai Eh dai Sì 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 Il mio sogno si è avverato Prendere un rimbalzo Era da NBA Live 2002 Che non lo prendevo Mamma mia che isolamento Lo pesca Vabbè ma c'è È troppo facile Basta Sta zitto Basta Quando è facile È facile Bisogna constatarlo Avevamo quattro partite Ah no Non posso esprimere un'opinione Allora vado io Eh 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 Se tu li tieni Puoi anche andare via Perché un'opinione Viene tutta la tua Puoi anche andare via Cioè Non c'è problema Ma prendiamo noi Voglio ritornare a fare delle merda Siete cinema One Zero Raccontiamolo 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 La parte del canestro Porca puttana Oddio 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 Dai le sto rubando tutte Nostra No Ok No loro Loro Perché lui se tu fate La portata fuori Però è comunque Loro Dai ma siete delle merda Siete delle merda In fade away Sì Questa era una citazione A video precedente Sempre quello di De Laurentiis No Non credo che Abbia detto In fade away De Laurentiis Che cazzo stiamo dicendo Oh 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 Si prego Oh Esci dal blocco Oh si prendilo da lì Prendilo da lì Esci dal blocco Mamma mia Dimmelo Ma non potrei aver avuto Una carriera Davanti a me Nel basketball Eh se si giocasse Con i joystick Sì Ah Ah li sto bloccando tutti Oh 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 No Dov'è passata Siete delle merda Fatemi tornare a fare i video Con Gianluca Sì Oh C'è della qualità Prima di tutto C'è della qualità E poi c'è anche una Certa dose di personalità Roviola Bella Alle fattorie Ma Tutta Tutti gli Eh oh Lo sapevo che la dovevi perde Siamo a 13 Eh oh Siamo a 13 Si poteva vince Questi ora le mettono tutte da 3 Non piglio un imbalzo Eccola lì Là No che culo dai A posto A posto Mi fai spavare Testa di cazzo Mamma mia Sì Guarda che fiducia ti do Guarda che fiducia ti do Cazzo ma perché c'ho i piedi Come un colino Cazzo Aspetta aspetta No no vieni dietro Vieni dietro Con molta calma Non parlare mai più di me 3 2 1 Balla stronzo Voglio tornare a fare cinema Voglio tornare a fare cinema Ma tu lo sai chi è Chi Sai chi è Gimilano Albi Non lo conosco Sei un ignorante come una capra Torna a casa Leggi Studia Non andare in televisione Eh divertente sto video Sono divertito And you jerk it out And you jerk it out